Khapangni takhuk bukhuk tei okra chakra rokno norokno jotono no ani channel o lamsogo. Norokno jotono no khulumkha. Tini haino hai norok bai tei kaisa video kwtal twinai norok bai kok thaisa thuisu share khlainai hinwi phaikha. Hinkhe tinini topic wngkha chwng organic process khe mui kuthung chas khlainani thangtani twma twma pesticide use khlaiman. Mane chemical free jaita pesticide. Hinkhe omono main topic tinini. Hinkhe norok o video no choya karwi paithak jora naidi. Puilano organic process khe mane chemical free jaita bithi use khlainai chwng mui kuthung chas khlainani bo process khe khlainai. Hinkhe twma twma bithi bwrai rwna nangnai. O bithi bwraini mung tei bahai khe rwnai, bo process khe rwna nangnai, o haino step by step norok bai full details salainai. Sakno kaham tongnani, susto tongnani bangwi nai chemical free jaita mui kuthung chana nango. Hinkhe chwng nogo home garden, sad garden, umtwi hairok khlainai chwng je chemical free, chemical kwrwi jaita mui kuthung chai mano. Romni chwng hatini mui kuthung pai chao hinkhe o mui kuthung no chwng krisok rok borok buphuru jano bithi spray khlaikha. Hinkhe ba 24 ghonta kaya sini de bo omno khagwi nai hatio phalpaikha, chwng omno saimanya. Hinkhe chwng o je bo mui kuthungni je mane aro pest, mane pest control bithi sarjak tongo, hinkhe obono chalangkhe chini sago bemar wngnai. Hinkhe omno yakangna bagwi chwng tamo ma khlainai, romni nwng hatini mui kuthung paino ma tukha khe, romni omno 10 ba 15 minute twio chomwi tondi. Eba jodi jora kwrwi jokhon tonno mane songwi chana nango hinkhe kaham khe o mui kuthungno sui nadi, hinkhe kisuta mane o je oboni theke yakagwi mannai. Hinkhe omo hai khe chwng mui kuthung rokno mane ma chanai. Mui kuthungo sa rwmani se pesticide use khlaimani se besi mane chini sorio effect khlaio. Tamni ba je sar rwmani le obo hai bo hao mix wngwi thangwi nai aro si boni je ingredient je khadyo toiri wngnai aroni si buphang plant mane sowi nai bo mane phol bubar bwlai bwthai thairo. Kintu phiraba je chwng pest direct je buphang spray khlaimani abo mane direct phol mane bwthaio bubaro thangwi nai nangwi o. Hinkhe omono mane pest use khlaimani abo besi mane chini sorio side effect khlaio. Hinkhe omoni yakangnani bangwi nai chwng organic process khe chwng mui kuthung rok chas khlai chai mano. Hinkhe puilano mui kuthungo dui prokar bemar nukjago, mane kaisa wngkha pest attack khlainai je bemar nukjakmani kaisa, tei kaisa khe fungus ba bacteria attack khlainai bemar nukjakmani kaisa. Pest attack khlainai je bemar nukjakmani aborok wngkha bwthaini, bwthai phukmani, bwlai metreng khe chamani, bwlai pasri pasra khe chamani, bosok thwimani, o bemarrok je nukjakmani, omo khe yong attack khlaimani jare o bemar nukjago. Tei kaisa bemar wngkha fungus ba bacterial je attack khlainai je o mui kuthungo je bemar nukjakmani, omo wngkha bwlai kormomani, bwthai sogwi thamani, buphangni yaphang sogwinai, thwimani, umtwi hai rok je bemar nukjago, obo khe fungus attack khlaimani jare omhai bemar nukjago. O mui kuthung chas khlainani thangtani dui prokar yong nukjago chwng, kaisa wngkha birnai tei kaisa wngkha malnai. Chwng birnaino mane control khlainani ekdom mane hard mane problem wngo, tamni hinwi omno bithi spray khlaima yago borok kharwi thango, kharwinai kubun jaga thangwi tongwi o. Olo tei philsa je bithini action sari langkha tei philsa phai phio. Mane omno control khlainani besino mane hard. Hingkhe tei je malnai, malnai rokno khe direct mane bithi spray khlaimani jare borok bwsago bithi nango, mane onek kisuta thwio, kisuta khe mane obo malwi kubun jaga thangwi paio. Tobo mane o je malnaino khe control khlainani kisa easy. Organic process khe mui kuthung chas khlainani thanglang khe tamo tamo pesticide use khlainai, mane chemical free jaita. Hinkhe puilano organic bithi ba organic pesticide. Ekon hinwi tongo, obo mane pest control khlaio, obo tak ani yago available kwrwi, norok screen o nugwi mankha na. Hinkhe obo khe 5 ml per liter twi o mix khlainai, spray ma khlainai, obo pest control khlaijaknai bithi. Obo khe ek number. Dui number o tongo Room Group Kill. Obo bithi mane pest control khlaijaknai. Obo herb pesticide mane, herb pesticide mane yong kwrak rokno, jemon senga, yong kathua, omtwi hai kisa herb type ni mane yong no control khlainai. Oboni dose wngkha 15 ml 1 liter twi o khe use ma khlainai. Tin number wngkha Triple Attack. Obo khe koyekta prokar mane abo yong no attack khlaio, attack khlaimano domon khlaio. Jemon romdi white fly, black fly, mite, aphid, omtwi hai rokno mane control khlaio. Hinkhe er por khe char number tongo Super Sonata. Obo khe ani yago tongo Super Sonata. Obo khe pest control, pest control khlainani bagwi nai. Oboni dose wngkha 1 ml per liter. Oke, use ma khlainai. Hinkhe oboni tei kisa benefit tongo, obo khe plant promoter, mane vitamin jatiyo samung tango obo. Jemon pest no control khlaio, plus obo plant ni promoter, plant no promote khlainani bo chubachu rwo obo. Hinkhe obo khe 1 ml per liter khe use ma khlainai obono. Hinkhe oboni yagulo khe mui kuthungo tei kaisa bemar nukjago, wngkha fungus ba bacterial attack khlaimani jare. Hinkhe obo, o bemar nuk romla khe chwng tamo mane bithi no use khlainai. Trichoderma, obo khe powder jatiyo biofungicide, obo ani yago tabuk available kwrwi, norok screen o nugwi mankha na. Hinkhe obo khe 4 gram per liter twi o mix khlainai, mane obo spray ma khlainai. Dui number wngkha copper sulfate. Oboni dose wngkha 2 gram 1 liter twi o khe gulogwi nai spray ma khlainai. Hinkhe biofungicide ba jemon romni o mane biofungicide o je preparation tong ba chemical tongo, jemon mancozeb, carbendazim, copper sulfate. Oboni yagulo bo mui kuthung ba buphang waphang rogo tei kaisa nango, borokni onukhaddo, jemon zinc, copper, iron, magnesium, omtwi hai rok nango borokni chathai. Hinkhe o plant no promote khlainani bagwi nai, plant promoter, mane vitamin jatiyo bithi ta. Hinkhe omo wngkha romdi Ecofit. Obo Ecofit obo khe bio, mane bio promoter, mane buphangni vitamin jatiyo samung tangnai. Hinkhe oboni dose wngkha 4 gram, obo khe powder jatiyo 4 gram obo 1 liter twi o mix khlainai, spray ma khlainai. Aboni yagulo tongo Orkon, obo bo plant promoter, vitamin jatiyo bithi, obo hatio manthogo. Obo jodi ang je oro je bithini mung saka, obo jodi hatio manthokya khe Amazon o order khlaina mano. Amazon o available tongo. Obo plant growth promoter. Hinkhe tin number tong tei kaisa plant growth supplement. Abo ani yago available kwrwi, abo norok screen o nugwi mankha na. Hinkhe obo plant mane buphangno mui kuthungno growth khlainani bagwi nai chubachu rwo. Hinkhe chwng mui kuthung chas khlaitani mane tinta item ni bithi nango, kaisa khe tongo pest control, kaisa khe romni biofungicide, tei kaisa khe plant growth promoter. O tinta item ni bithi spray khlaina nango. Ao khapangni takhuk bukhuk song, norok bai o je organic process khe mui kuthung chas khlainani thangtani, pest control khlainani ba virus no control khlainani, fungicide no control khlainani, hinkhe plant no growth ba promote khlainani bagwi nai twma twma bithi bwrai sanna nang. Omai thaisa thuisa norok bai kok share khlai laikha. Norok o video no chajak khe ani video no like khlai di, share khlai di, hinkhe channel o kwtal wng tongkhe subscribe khlai di. Jotono no hambai, khulumkha.